Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolaman. Albatta, 12-chi o'yinimiz mashinalarni xil uzoqdan ekan brekolar kepti. Albatta, tashiramiz mana mashina, mana Mercedes-ni. Kengizlar tug'onlarim, hammalaringiz. Albatta, mana hammalaringizga omad tilayman. Yaxshimang, ishlar zo'rmang. Rahmat. Salomatlik yaxshimang. Mana qoldi deysan deb qo'yaylik. Hammalaringizga omad tilayman albatta. Mana tug'onim, mana Mercedes-ni tug'agan ekan. Nechta bilet oldingiz? 1. Bir dana bilet olgan ekan, omadini bersin. Hammalaringiz endi bergan pullaringizga nima deydi? Rozichilik bersangizlar, yaxshi kun deminsa yana nima deydi? Xursand bo'lib qolardik. Mikrofon berib turingiz. Mana gapirib o'ting qaram, nima deysiz patshiklarga? Nima gapingiz bor? Nima tilagingiz bor? Patshiklarga barini yigilik qilaymi? O'yin o'g'lar, utqilar. O'yin chindakam men mashinani oldim. Mashina buyursin sizlarga rahmat. Tag' o'ynatorlar. Tag' joylarga mashina qilib, mashina tortilaverlar. Barlarga yigilik. Машин қандай? Что, видеодағы состояниемі, жоқма? Шуны өзіңіз айтыңыз, біз тарықтымайыз. Ау, машина. Жақтымаң машина. Жақты машина. Бағы видеодан көргенде машина ошол машина екен. Омарларыңыз. Рахмат бар ма? Мына бұны нақында қылып, мына клипті сізге береміз. Мына документті, мына неме дейді? Бір парадаш көреміз азы. Қандай сіз жайда? Мына яхшы күніге мінің, иншалла. Неме дейді? Клуб тойда менің айна, тойда. Құдайдан хамыңызға насыпсын айна, иншалла. Омадыңызды берсін, мына айнамларыма келтірем. Бір екеніңізді рахмет. Мына микрофонды ұшырабаңда. Шер білмейсің бе сіз? Шер білмейсің бе? Бір шер айтшы. Шер қошып білмейсің бе? Шер не ле? Шер ма, Гүлбазым ма, айтың ақымда оларға бір туғаларым. Нешті білет абаңыз сіз? Төртте білетті оудым. Төртте білетті мүттәсіге маңшы машина чықты. Ортақлар, құрсанман, бұл қаққаны ойын, ойнайыңыздар. Шо... Кәйіп қандай болды, бір күн ұқыладыңыз ма, ұқыламадыңыз ма, шанс алырсын айтын. Болады, болады. Өзі кемеді, ең? Өзі кемеді, ойын. Бәрі құрсанчылық бұның кәшті бұл қашқа чәді мұны. Нұмай шықылады сіз берді? Мен аэропортта сықылады дүші. Нәтижелерім яхшы күнлерден мінсін Құдайжаным. Хамаларыңызға Құдай нәсіп етсін. Әгәм білдіріп қояйын. Өздеріңіздің тілегіңізді білдірің, ә? Мен өзім шо Шерметов энергостройда ішлеймін, шо энергостройдағы болылар хаммасыға арангалық салам тілеймін. Өзім намымдан. Хаққани ойын екен, ойнаңдар, ютіңдер мана. Мерсі болдық мана. Яна бір билет алдың оларға? Кейін яна Сұрхандардағы ұзын тұманы, Рустандыр қышлағы, Қочай ақлығы әммасыға әлінгәлік салам. Мен намымды. Яу-яу, мұна бұ документ. Қочай ойнаңдар. Мұна, нашу мәселесті, иншалла мәң, яқшы күнлерге мінің, иншалла. Мұна 5 үмде ап қойын, әртіп жабыны құласыз, иншалла. Яқшы күнлерге мініңіздер, албатта хамаларыңызген артықшын жигарлар. Алла кейінгі ойнымыздан бар, зор болады, албатта хамаларыңызге омад тілеймін. Қайырда осаңыздарам, жанларыңыз сау болсын, біз кеттік есе. Ойнаңыздар, хаққан ойын. Қайырдасыз. Кәпірасыз ма? Кәпірмейсіз. Салам беріп қойынға, қайырден сіз ақайты. Салам, манышы, қошынымыз болады. Ойнайлар, манышы ойында ютінлер. Аяғыны көрдік, зор. Мерседес. Хайда дек, а, зор. Сіз шерфер ятыр. Гап болышы мүмкін емес. Шері енді нәсіпсе кейінгісіге ятаймыз аз. Иншалла. Хамал әдіңізге омат тілеймін, албатта. Жүрдар зор болды ойнымыз, кейінгісіне иншалла халеміз. Құдайжан сізге түшіп қасын, фақат қолап қосылаша тоқтамай, бітті лайк басып қойын айна. Егер мағлал кемесе, бітті лайкты басын, кейінгі ойынға билет ала беріңіздер айна.